Hallelujah kai to lobjak thung haino hai chung bini kok thaina khnanani jora kaham manui tongmani bagui pharingkhe chung tini kai to ni kok thai khnalainai abo wngkha lomung number 34 verse hingke 1 ni simi 14 jora chung khnalaiyano phadi ang jotoni bagui porinai ang subrayungno hambai romang tongnai ani bukhugo bini lomung mang tongnai ani langma subrayungo kungchuk mang tongnai abono khnawi koinini rok bukha tongthokjak thung ang bai baksa subrayungno chungsasa khlaidi phaidi chung palkhe bini mungno torolayano ang subrayungno sankha haike bo ani ringmano khnakha tei ani bebak kirima rokni yakni phiyokha bono naisikdi tei kipir wngdi haike nini mwkhang tei sokjaklak o tailika hamyasa ringkhe subrayung khnakha haike bo bebak digi sigini phiyokha subrayungni swari rok bono kirinai rokno kitingui tongo tei borokno phiyogo chanawi naidi subrayung bwsukse kaham bono bwkha beranai borok rok bwkha tongthogui tongo o bini kwthar borok rok subrayungno kiridi tamni hwnba bono kirinai rokni bial wngya singho bwsarok mui bial wngjakgui ukhuijago subrayungno nainai rokni le manui kaham rok bial wngya phaidi o angsarok ani kok khnadi ang norokno subrayungno kirina phwrwngano norokni bere sabo thangui tongnano hamjak tei kaham kwrwngkhe tongna bagui omor kolok khatung nini bwslaibai kok hamya samani tei nini bukhukbai kok tatal samarok bwthakdi hamya bai kakdi tei samung kaham khlaidi kwchang kwchang no naitukdi tei abo hai kheno tongna khlaidi omo kaitoni kokthai kaitoni kwthang kokthai khnamani bisingtwi chung jotoni saka kaitor kotal khe hamari khlaithung amen।